ولات پارێزی کۆک و ئاساس بوو، ملەت شیار بوو وڵات خەلاص بوو، سەورە دەست پێ کرد شەفەق خۆیا بوو، ژنوڤە هەر کەس دڵخۆش و شا بوو. ji bo min megirî bigirî bo wetan، bi zor me çirand ev bend û kepen. Ji bo wî bigirî bi qîr û eman، xwedaya kuştin ez dame berdan. Derdê dojehê li me wa vebû، ew zindana teng li me firebû. Çi qas pir xweş e ev kêf û şadî، welatparêzî gerden azadî. Hêstir nabarin namênin birçî، serbest bigerin li her der û cî. Sêwî namênin ne deng ne girî، bijî wek hevî bimrî zorkarî.